O bosoro chwng kwbangma kaham bo khaikha, hamya bo khaikha. Aroni bisingo kahamni se hamyano bisi kwbangkuk khaikha na hwnwi ang khao uansugo. Emne ani sana thangkha hinkhe ang le kahamni se hamyano bisi khaikha na hwnwi uansugo. Abagwi o bosor kwtal 2023 phai tongo hinkhe khao chongwi nakha bwskang 2023 o a salni simi 1st January ni simi ani je uansukmani abono tabuk kaham khe twlangna hwnwi. Aboni bagwi tini ang norok jotono bwkha bai sao advance Happy New Year. Tei ani se okra tei kusu tongnai dara bai mwnai tei dolok norok jotono Happy New Year ni bagwi bwkha bai lamsogo tei norok chikonsa kok sanai. Norokbo bwskang New Year 2023 salo mane o salni simi norok je muchungmani abono khaidi, tini khwna hwnwi ta uansukdi, je muchungo abono khaidi, bosor kwtal, kwtal yapri sedi. Tini khwna hwnwi nasing tongkhe abo tei o samung tei ham glak eba o samung tei bwskango aguk man glak. Abagwi chwng khao chongwi nakha 2022 last year last day ni bagwi chwng chini je mansak kwbangma chini Tiprasano chubanani hwnwi. Hinkhe chwng swkango bahaino Russia bari thangwi 45 family no chini je manmani blanket mairum abo hai khe chubakha. This year eba tini ni bagwi hinkhe last day ni bagwi chwng Manikung tei Twikoloi ni family aroni bisingo ekdom kwrwino naiwi total bisi rimanya tini hinkhe 10 family, 10 ta family no chwng khobwi je kwrwi nukhungno naiwi blanket bagwi rikha. Tei specially sana thangkha hinkhe chwng je o chubai tongmani aboni ukulogo main o joma hinkhe Ama Tripureshwari Hamkrai Ashram ni bwkhaktwi chwng chubai tongo. Kaham khe khwnadi, chwng je o chubai tongmani aboni chini main o joma eba leader no hinwi mankha, chini ukulogo tongo Ama Tripureshwari Hamkrai Ashram. Ama Tripureshwari Hamkrai Ashram ni bwkhaktwi first o Russia bari 45 family no chubakha, tabuk second o thangkha Manikung tei Twikoloi no 10 family, 10 ta family no chubakha. Tei Ama Tripureshwari Hamkrai Ashram ni bwkhaktwi bwskang salogo jora mankhe eba jora kaham phaikhe abo hai chubanani teibo chubaino thangnai. Tei o chubamung sudu kaisa simiya bwskang jora bahaino teibo chubanani hinwi uansukjak. Tei aboni bagwi paiphwlai hambai rwo chini Ama Tripureshwari Hamkrai Ashram no. Amo hai kwrwi chini Tiprasa borokno naiwi borokni je mansak chubai tongma bagwi. Paithago abono sachinai jotono ani dara bai mwnai tei advance Happy New Year. Norok o bosor kwtalo norokni je muchungmani kwtal life kwtal yapri senani norokbo chengsidi. Tini khwna hwnwi ta tongsidi. Hinkhe tini bagwi amswk jorano malai phini norok next video jaga tei abo wngkha 2022 ni bagwi last video. So tini bagwi video aswk jorano malai phini norok bai next bosor eba next year o. Acha tini Ama Tripureshwari Hamkrai Ashram ni phai norok je chubachu manmani bahai ma tongkha? Aram nangjakha bwla bo jora. Emne nogo khe sabo sabo tong poribar o? Nogo de. Poribar o iko chwlasa masa tongo. Tai hamjwk rok tongmai khe, chwng rok tongmai khe. Hwnkhe bahai rok choli tonglai hamjwk rok mane ni chwlasa tam khai? Kam khai jak tongo ta, tai ta khai. Tak bai chai tongo si borok ma ta jak ta. To sukuni twi ma tongo ja o. Bupha bo kwrwi kha, bo bo kwrwi kha kha ba. Bupha khe tamo kha? As tang thisa. Oh, hwnkhe bihik kai? Oh, mane bwsai yakar thang ta? Biyang digi thangsa bo? Oh, hwnkhe nwng no tabuk nwng sachung no nini busuk khorang twi nai tongo ta na? Oh, hwnkhe nini sinimung khe sagadi kai? Oh, kami hwnkhe? Oh, do hambai hwnkhe. Acha thago nwng tini kombol rok manwi bahai ma tongkha, rajai rok manwi. Nini bwkha bahai ma tongkha? Bwkha bo susto wngkha. Susto wngkha. Nini nok khai boro? Twikoloi. Twikoloi ni norok phaio na? Hwnkhe nogo khe bahai choli tonglai samung rok khai? Kono rokom ta thachik sama hai no chini ba kwrwi se ajana. Nogo sab sab tongba? Bwrwi tongo. Nini logi so? Logi ta. Kai chwng kwrwi no ta. O, tai keb kwrwi? Bwsa kaisa tongo. Masa Mizoram ma. Tam khai tongo, sam khai tongo yo. Hwnkhe nogo khe nor kwrwi no ta. Hwnkhe nor kwrwi tongo hwnkhe tabuk samung rok khe tamo o boys rogo tamo samung khai chala sia. Ani tuk tak khai masa khatwi. Hwnkhe je somoi samung rok kwrwi phuru hwnkhe. Tongkha ta. Kam khai maliya tei bo. Kam khai maliya hwnkhe. Hwnkhe nanani boys rok bwswk wngkha na? Ang ma bwswk boys kha ta. Oh, hwnkhe je noni bwsarok nono sa chaluksa rang rok? Okra chalogo. Okra chalogo. No khe sinimung khe thaguni? Ha? Sinimung nini mung? Budu. Budu Debbarma na? Dako hambai khe. Dara norok swkamo Russia bari thangwi 45 family no chubaikha. Tini teisa Manikungo phaiwi total 10 family no chubakha, hinkhe norok tamoni bagwi amswk chubai tongkha? Reason tamo oboni bagwi kisa sai khwna rwkdi. Chwng tini iko Ama Tripureshwari Hamkrai Ashram ni hwnkhe chuba khaima tu karon tu chini borok rok wngkha onek tam hwnai bono kwrwi bisi kom no. Kwrwi kom no ta. Mane kwrwi kom no matlab gwnang kom no. Kwrwi bisi bango. Amni jar tei bosor bo thano nai tongkha kwchangmani hwnkhe kisa misa kwchangmani no kutung da khaimano hinwi se ma chuba lai phaikha tini. Phaiwi Mainkung kami o. Phaiwi chwng emni ashram ni hoite bwkha bo khakchangma mankha. Tai khe pore dino chwng tei chubai ya mano, abono chwng chesta khainai, kwbangma rida mano, tini tu 10 family, 11 family se chubai mano. Tei chwng aboni pore 50 60 family da chubai mano next time o. Abo hai khe. Dara ni sinimung khe khana mano ashram ni tamo rok kwlainai khe? Ani sinimung khe ashram ni committee ni secretary. Ani bumung Bikram Debbarma. Hambai dara.